Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya dengan channelnya Farm. Salam ternak sampai mana ya. Kali ini kita akan ngasih makan si burung sriguntingnya ya. Buat teman-teman yang sudah subscribe ya, terima kasih. Yang belum, buruan subscribe ya, dan bantu di share, like, komen, tekan tombol loncengnya biar bisa mengetahui konten-konten terbaru dari channelnya Upit Farm kan. Nggak usah banyak bicara, langsung saja ya guys. Masih makan si burung Srigunting. Sri nama orang, gunting nama benda ya. Langsung saja ya. Berjemur guys, udah basah kuyup ini.
cukup sekian ya teman-teman, semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, tekan tombol loncengnya ya, biar semangat bikin kontennya ya. Pokoknya saling gotong royong itu iya. Semoga sehat-sehat semua. Bila ada salah kata mohon ucapan ya guys. Saya pribadi mohon maaf. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.